Sai marnai, marnai, marnai. ONGC no oroni gas tlang riya. দাবি পূরণ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। দাবি পূরণ করতে হবে। Iko chwng miyani simino norok bo chwngno cover khai chwng norokno kaham khe no brief khlai rwkha media o. Je chwng o jaga je ONGC gas mano manwi tabuk je oro bongni gas plant choli tongmani o jaga, je borok phaiphuru simino chini local body rok oro samung khlai tongo, borok sebuk maya, abo chwngno sai khna rwkha, iko chini madam bo clearly obo norokno media phasing twi sai khna rwkha. Chwngbo o same, chwngbo obono naio je chini local je unemployed tongnai borok banchithu, borok ni family je choliya wng tongmani, tamni hwnkhe borok give and take, chwng o give and take process no chwng borokno sano, chwng borokno kunu extra bai chwng borokno sanya, borok chini oroni aswk je resource, je koti koti ni resource borok oro tlang tongo, gas, norok jotono saimano natural gas extraction khaikha hwnkhe tlang kha hwnkhe tamo tamo mano aro tamo tamo bwswk, onek kichu, onek kichu mano aro, onek koti koti ni obo budget hwnkhe omo chini TTADC area o kwlaio. ONGC rok aswk bosor jora tei chini Tripura haste o gas tlang tongo, thermal power station rok poito tongo, Bolmura o current rok swnamwi baire rogo magna free rok rohor tongo chini neighboring country Bangladesh rokno. Phiya chwngno kai chwngno tamo rwkha zero. ADC no 1 rupees phano tax riya kho, even a single pice. Bubagra bar bar sai khna rwo o kokno. 1 taka phano ADC no riya kwrwi phiya state no hwnkhe 20 crore just for sanitation and water. Water bai sanitation ni bagwi se nwng bono 20% as a trust hisabai magna ri mano hwnkhe nwng chini TTADC o tabuk jora twi 1 taka rang khiklaiya kho, nwng chwngno kai tangwi 20 crore ri maya. Chwngno bo nwng 20 crore ri man ble chini o village o solar water pump, tamni hwnkhe twi man wngya, we are deprived. Aswk bosor chwng deprive wng tongo, ADC o phan kwrwi, kok simi, kok simi samung wngya. Nwng chini ono resource tlango, koti koti ni nwng chwngno just 1.2 lakh rokni ekta solar water pump phan ri maya da, ekta school phano ekta pura ekdom kaham school kaisa oro phaiphuru borok chwngno kwbangma kaham kok rwjak tongo, school samung kaham khlai rwnai, water facilities, agriculture ni irrigation system, aboni pore road. Omtwi khe chwngno aswk bosor chwng tongmani tabuk chini bororok sichakha, chini bororok saimankha. Recently no chwng miyano YouTube o kaisa nugo, gas pipe thepawi oino jaga o tlangwi general area o borok a plant no swnamwi a jaga bongni borok rokno simi, phatarni borok, Assam ni borok rokno simi employment rwui chini borok rokno khe omtwi system khe no magana resource tlangwi chwngno amtwi khe thwngwi tongo. Zero, zero tax pay khai chini ADC no. Tabuk chwng sijaka, tabuk chwng sao, chwngno bo norok development ni bagwi, chini kaham ni bagwi norok naiya, hwnkhe chwngbo norokno oro 1 liter phano chwng oro nongno wngko oro gas station o sujug riya, chwng norokno nong plant no totally bondo, sorry, miyani simi se khlaijak, tini bo khlai tongo. O gas plant no chwng bondo khlai rwnai. Jodi norok chini demand manya khai, chini unemployed youths rokno norok scope riya, norok kam riya, samung riya, tai chini development ni bagwi norok mungsa khlai maya. Chwngno bo norok nasikya hwnkhe chwngbo norokno nasikya, that is clear. Chini phasingtwi chini clear, chini youth, chini Mohanpur Lephunga block ni whole Tripura o chwng norokno jaga riya, abo norok tabuk kaham khe sijai. ONGC phano wngthu, whether it is ONGC, Mega Engineering phano wngthu, tai jese company phano norok jeske phano phaithu, we don't care. What we care is give and take. O give and take process phano norok khlai maya. Even a single pice norok chini ADC o riya kho tabuk jora tei. Chwng once again norokno remind khlai rwo, ONGC norok chini bagwi ma uansuknai. You think for us, then we will give you our resource. Aswkno kok, tai bisi kok sana muchungni, any other questions, media? Mane obo thang tong kaisa company drill khai oro je samung motamoti pai klangkha, tabuk tai kaisa angko, tai kaisa company phaijak kha, thokti khlai, abo borok bwrwi khe tani tamo khlaina nai tong, phatarni borok mang tubui oro samung riya khlai tongo. Aboni bagwi a je first company oro je jaga khuk kwtwi kwtwi saui misti mukhe chwngno juta bari rinai, amorok tabuk kharwi thang tongo, kintu mungsa kwlangwi je gosijak. Abono bo chwng nainai. Chwng borokno obono sana muchungo, norok bo chini bagwi naidi, chwngbo norokno nainai. Ni hambai media takhuk songno chwngno logi rwma bagwi. Chwng tini ni simi ya, chwng miya ni simi no o Sipaipara amchaini je Sipaipara BC ni village ni under o je chini amchaio ONGC je oro tabuk kaisa gas plant tongo, site tongo, o jaga o chwng chini je area ni local chwrairok je unemployed tongnai borokno sujuk rwna bagwi, tai abono karwi je khlai tongnairokno contract basic ni under o khlaio hwnwi yakarwi rwjakmani borokni bagwino chwng tini o choba khlai laikha, tai road block bo khlai laikha o jaga o. Chwng miya o to aswk kunu kotor khai khlai lailiya, tini hinkhe chwng lama block khlai rwui nai borokni samungno atkiri rwkha tini salsani bagwi. Tabuk su jora de sanjani 6:30 baji tongo, chini 12.5 ghonta wngwi choli tongo chini o andolon, chini o choba. Abono karwi chwng khwnabo continue tongnai chini o choba. Aboni logi logi joto din porjonto chini je demand tongmani, je unemployed youth rokno sujug subida rwnani, plus area development je lama rokni sujug subida khlai rwna bagwi, tai borok swkang kok rwma bo tongo, school rok tongkha hwnkha hwnkhe school ni branches nini twi rok kwrwi hinkhe borok bebosta khlai rwna kok. Aborok rwya sak, chini je dabi man ya sak, chini o choba chwng choliwi tonglainai. Tabuk jodi norok bai kebo kunu kaisa swk chaitokmung ba samung rok ba thwngpaimung rok to tongno ni obo bo naimani hinwi. Tabuk suk jora twi miya o to chwng site o thangwi nai je oro rig in charge tongo, boni thani chwng resolution yaphar kha, abono karwi chwng tini je tabuk global private company hwnwi phai tongmani borokni hoite chwng tabuk suk jora twi kunu kok manya kho. Tai sudu matro je security in charge tongnai borok bai simi se kok ma sako. Ka joto din porjonto chwng je bortomano je company, private company, global phano wngthun, jesa phano wngthun phainai borokni in charge, borokni head of authority jodi Company no kebeng to kwlaiya na bwle norok? Na, company bai chini kunu kebeng kwrwi, chini just chini demand se obo. Borok bai to chini personally kunu sotruta kwrwi bwle. Abo to chini je bekarotto somosya o chini chwrai rok kwlai tongnai, chini sikla rok kwlai tongnai, bongni bagwi se choba. Borok bai borok chwng santipurno babe no iko tini sapungo je phungni simi chwng o jaga o je lama kasuwi nai je o lahar kasumungo chwng kwchang kwchang khaino sapung par wngkha. Tabuk suk jora tei chini, mane chwng kebono bo kunu hamya khlaiya kho, kunu kebengmung rwya kho, plus chini taraf se bo wngya kho, bongni yang tei bo wngya kho. Go borokno nongni local ni neta rok, leader rok, twi dulnai rok, borok le sai de mankha o koktwmano ba nuk de nuk khna? Sai de mankha je chini tabuk chini o choba o to sana thangkha hwnkhe tabuk ADC hapango to chini sawi mano chini Tipra Motha tongo. Aboni bisingo chini BC ni seven bodies ni bisingo dui tin jon tongo. Tai je kwcham state ni wngwi nai to borok chwngno logi riya, chwng simino tabuk je chini phan soksak chwng local hisabe no oro khorang tisalaio. Chwng oro, actually chwng oro kuno political party involve khlaina muchungya. Tangwi hinkhe jehetu obo chini local ni upor se obo depend khlaio ba. Mane kisa swk borok chubano rok ba bong thani chubamung rok norok sanwi obo hai khorang tisalaina rok tore to? Ihi, chwng tabuk suk jora tei kebono chubamung sanya kho, tai chwngno bo kebo chubana hwnwi nai yak phiyok me yak barok ya kho ta. Ba company ni bwkhak twi norok ni tam phirokmung mankha tini suk jora je miyan simi kasui tonglaimani? Tabuk suk jora twi je chwng miya resolution rwmani borok abo pass khlai horkha headquarter o. Hwnkha hwnkhe tini Sunday ni bagwi borok kunu meeting khlai manya hwnwi borok sao, hwnkha khwna hwnkha hwnkhe borok alochona khlainai, tai sombob wngkha hwnkhe chesta khlainai kok sanani borok chwng bai chaitok lainai hwnwi sao ta. Jodi no Choba choliwi tongnai. Hwnkhe oro gas company bwswk baluk khebne? Chini o jaga o, o gas company achukmani 3 bochor ya, teibo baluk kha, 6 bochor rok hai choli tong tongo. Je puila choli phuru ni simi hwnkha hwnkhe ta, 6 bochor hwnkhe to nai nai di norok no bo year ni simi wngkha na. Hwnkhe aswk bisi ni pore tini tamni bagwi achomsa nongo o demand rok? Aswk bisi ni simi ya, puila phuru hwnkha hwnkhe a jora o tabuk ang ani sak baithangni kokno sai khna rwo, a jora o ang abswk upojukto jaga o sogwi ya kho, plus ang a jora o tamoni sanai ani family no twi no beshirbak tong tongo, hwnkhe amswk obono important naharjak liya. Hwnkhe jara involvement tong tongnai borok hoito ba uansuk khna je sudu matro nijini no simi man paikha khe no obo chwng satisfied wng painai chini locality o je kwrwi rokno ba je manna nangnai upojukto borok rokno chwng sujug subida khlai riya phano chugo hwnwi uansuk khna, se karone borok khorang tisaliya. O taklai simi ya chwng semano bo obo hai kheno khorang tisawi nai. Chwng 8 jon chwrai rokno chini elakani chwng dawi nai oro bisa jora tei borok khlai kha. Aboni bisingo khoroknwi chwrai rok borok oro ni paimani yagulo, o 2 din swkang no borok ta kaisa company John hwnwi ta kaisa private company tongo, a jaga o thangwi borok join khlai kha. Khe aboni yagulo tei bad baki tong tongnai borok khlai manya wngwi tong tongo. Borok ni bagwi no tai je teibo bekar tongnai borok ni bagwi no chini o tini ni o choba. Mane amchaini lukurokno norok bo. Hwnkhe chini o choba sakna ang swkango bo sai paikha chini o choba je borok gosiya sak chini obo choli tongnai, abono ta. Hor sal tongnai. Nangkhe hor sal tongnai, chwng to miyani simi ko hor sal no tongwi tonglaio, obo continue no tong tongnai. Hambai. Hambai.